Tunia hi Moon Lover episode 19 toh 20 ina ngai diu ahi. Nungah nu jong mun khat in ana touvin ahile, gollhang pa ahungin, nalel ding ahin, hilai hi ipi nabol dan ham, room a che jing hite, atin ahile, Hae Soo in kei hilai room a khu kalut kit talou ding ahi, atipeh e. Gollhang pan che reng jeh in nangin hiti neibol hih in, aman nakom in thutah khat cha jong aseipoi. Abul a kona najou lhep ahi bouve, atin. Hae Soo in nangin ipi ipi sei jongle chun che reng in kakom a thutah asei ahi, atipeh e. Gollhang pan ahile kei thusei sanga ama thusei joh chu natahsan ding ham, atin. Nungah nun hilai mun a kaum nom tapoi. Palace a kona hi kachedoh ding ahitai, atin ahile, gollhang pan nangin neidalhah theilou ding ahi. Nasoldoh ponge, atin aman jong adalha tai. Yoon Ha jong hi akisil in aman jong gollhang pa thusei chu agelin, Goryeo hi kachapa a hiding ahi, ati tai. Jingkah in nungah nun jong Choi Ji Mong akimupi in, Chae Ryung inkote hi thil athot dingin aseiyin ahile, Choi Ji Mong in hitia hi thil nabol lou ding ahi, ajo khat le lengpa hi lunghang cheh cheh ding ahi, atin. Nungah nun Chae Ryung in athi chan geiya a inkote hi kavetkol dinga asei ahin, hijeh a chu ken jong hiche beh hi kabol angaiye, chule lengpan jong hethem nante, atipeh e. Chupet a hin Wang Won ahungin nungah nu jong alunghang valin, Chae Ryung hi nang jeh a thi ahi. Ibola ama hitia hi najah dan ham, ajo le nakisih ding ahi, atin. Wang Won in tua hi lengpa toh nakidei ahile, nanop nop nasei hitam, atipeh e. Gollhang pan nungah nu akimupi in, Choi Ji Mong in eiseipeh e. Mihon guhthim a kadongma dan in nasei uvin, hichu nang dingin anom poi. Kaji in pang jingin, tuhin lengnu nuichan in pang inlang, cha nahin nei tengle lengnu panmun adinna a napan ding ahi, atipeh e. Nungah nun kapotdoh nomna jeh hi, title ho kadei jeh ahipoi, atin. Gollhang pan Choi Ji Mong toh kheu lhon inlang amin ding hi sei lhon in, ikikhenna lhon sot ahin, hiche ho thimthim a hi ikinah lou ding ahi. Kathusei hi nangai ding ahi, atipeh tai. Wang Wook toh Wang Won hi gollhang pa thilbol ho hi akihoulim lhon in, Wang Won in ama hi itahsan theilou ding ahi. Chule ama hi ithu thu a inunsahna thei dinga apatna pen a Wang Baek hi ilahdoh angaiye, ati tai. Wang Baek in jong Woo Hee hi kichenpi dingin ajolin, kanu ho jong nom ahitan kicheng tahite, atin ahile Woo Hee adan, Wang Baek in amasa namite ho jeh ham, lengpa koma nangho mite soh a um ho jong hi abona lhadoh diuva kasei ahitai, atin. Amani jong ahung phei lhonin ahile, lampia hin Baekje mi ho soh a kihena hung jamdoh ho hi mi tampi ana kithat in ahi. Choi Ji Mong in gollhang pa komin, Baekje mi ho soh a ikoi ho hin kiphinna asem uvin, chule noble family tampi ho jong hi ahallha tauvin, Baekje mite ho le noble family mi athi hi atamtai, atipeh e. Wang Wook in tuhin noble family hon sepai kithopina athum uve, atin ahile, gollhang pan sepai ho isol uva ahile thina umthei ahin, achuti ahile boina hi khoh cheh ding ahi, atipeh tai. Wang Wook in amaho hi nakithopi ngai ding ahi. Chule akichat jeh uvin sepai a pang ding mi jong ahol tauve. Ahiti ahile gamsung hi phalou ding ahi, atipeh e. Chuphat in gollhang pa in achuti ahile sepai hi kasolpeh ding, ahivanga amahon mi kisuhkhahna theilou ding manchah bou ajah diu ahi. Chule ken leng kapoh pan ahin mi thisan so ding hi kanompoi, atipeh e. Wang Wook in hiche sepai nasol ding ho hi Wang Baek in alamkai ding kadei e, atipeh e. Choi Ji Mong in Wang Baek in gal asat khapoi, ipi jeh a hiche aman alamkai dinga nadei ham, atin. Wang Wook in miho thusei danin, lengpa in achombeh a Baekje insung mite ho hi alungset danin asei e. Chule nang dinga namanchah lepa Wang Baek jong hi Baekje refugee hon acontrol danin asei uve, atipeh e. Gollhang pan hiche ho chu min asei thu ahibouve, atin ahile, Wang Wook in min asei thu ahin hijongle atah hung soh thei ahi, atipeh tai. Chupet a hin Wang Baek jong ahungin akihounau chu ajadoh tan ahi. Wang Baek in gollhang pa komin, sepai ho chu ken lamkai nange, atin ahile, gollhang pa hin aman, nang hi drawing board khat nahin, chemjah ji jong hi nahepoi, nache theilou ding ahi, atipeh e. Wang Baek in Woo hi Baekje te insung mi ahi jeh a min avetnem ding jong kanompoi. Chule kei jeh a nang jong genthei tah a naum ding hi kadeipoi, atin ahile, gollhang pan nang sanga kei joh in sepai ho hi kalamkai ding ahi, ati tai. Wang Baek in phanang kate, ima kati lou ding ahi. Chule noble family ho jong hi kichepna nakineisah lou ding ahi, atipeh e. Wang Baek in jong Woo hi akimupi in, nakisih lou ding hinam, kei hi kakihatsah vangin kahung kisuhkhah maithei ahi, atin. Woo Hee in tua hi ji nanei ahitan, damsel a nahung kile ding katahsan e. Chule kei jong hi meithai kahi nompoi, atipeh e. Wang Baek in jong numeinu kom hin kahung kile tengle kicheng hite, atin. Woo Hee jong anom tan ahi. Lengpan jong thusoh khat hi ahin neiyin, Baekje mi ho soh a nakipui jouse hi abon a kilhadoh ding. Chule amaho hi anom uva ahile agamlang uva jong kile diu. Government panmun ho hi adei uva hijongle exam abol thei diuvin aseiyin. Mipi ho hin hiche hi asem uvin pasal khat hin, amaho hin eijou lheh mo ahibouve. Itichan hitia hi eijou bol diu ham atiuvin anom pouve. Amahon jong heicha toh moltum ho hi akichoi uvin, attack ibol diu ahi atiuvin akon tauve. Wang Baek hin sepai ho toh mipi ho kham din akigong uvin, Wang Jung in ahung kimu in aompho hi apetan ahi. Wang Baek in hilai nahung hi lengpan hedoh henlang hile nathi ding ahi, ipi nahung hol dan ham atin. Wang Jung in anop nop kisei tante, ken ama hi kakicha poi atipeh tai. Aman jong asei kit in lengpan nang hi athi dinga nasol ahi. Nang khel a kei joh hi eisol a pha hilou ham. Nahung kisukha a hijongle nathi theilou ding ahi atipeh e. Wang Baek in Wang Jung komin Hae Soo in thu asei ho chu aseipeh in. Athusei hi ipi aseina ham vang kahepoi. Ahivangin ama hi kithopi in, kei hi kahung kile lou maithei ahi. Ama koma hi loicha a naum jing ding kadei e. Lengpa toh ama kikah hi hahsatah ahi atipeh e. Wang Jung in nang ding joh hi nakilungkham ding ahi. Woo Hee in nahung thah lou ham atin ahile, Wang Baek in ama hi in a um dinga kahin seipeh ahi atitai. Wang Baek jong apotdoh ding phat in banga lekha kijih khat chu ave in, Baekje toh Silla te hi thakhat ahi tia kisun chu amudoh e. Aman jong Woo Hee ahin geldoh in gangtah in aganunglhai in ahile, Woo Hee hi mun khat a kichomlha dingin ana um in, Wang Baek in amu phat in akomin achen, akham in ahile Woo Hee in gangtah in kinunghei jin atin. Wang Baek jong akinunghei in ahile, Woo Hee in hiche hi namu ahile aitih chan a naheimil lou ding ahi atin, ama jong hi akichomlha tan ahi. Woo Hee in ama gamsung mite le Silla te hi akitona thei ding uva, lengpa toh hin kinoptona lekha khat soi akai hon a ama hi ana kichomlha ahi. Wang Baek in hiche hi ahetdoh phat in lengpa akimupi in, Woo Hee in banner khat atah in ama toh hin kinoptona nabol hon dan ham atin, golhangpan ama akitha ding lam chu ken kahet lou ahi. Hiche banner chu najih na hile nang hinkho nahuhdoh dinga kaseipeh ahin. Hichea kona bou chu ama hi Hubaekje te princess nu ahi kahetdoh pan ahi. Hitia ama le ama akitha ding lam hi kahepoi. Ahivangin ana he jongle nang hi kahuhdoh ding nahi. Ajeh chu nang hi kei dinga apoimo jo nahi atipeh e. Wang Baek in kahe nai. Ahivangin nang koma um hi ahah val e atin aman jong abohkhum in, golhangpan hiti hin thilbol hih in kei hi kathemmo tai atin ahile, Wang Baek in kei joh hi nang kithopi dinga neoval kahi, hingsot in atin aman jong adalha tai. Golhangpa jong room sungin achen ahile Yun Ha ana um in, aman jong nathil gel ho chu nakigel lhah mong mong hinam atin, Yun Ha in jong henge atipeh tan ahi. Ajingin meeting anei uvin Wang Wook in vacha khat ahin choi in lengpa kom hin, gamlen natha anom e ti kaja in, hiche hin nakithopi ding ahi atin apetai. Minister khat in vacha kitomna chu ahongdoh in ahile vacha hi athisa ahin, Minister khat in vacha athisa nang koma hung kichoi chu nang samsetna ahi atin, Wang Wook in golhangpa komin nahet khel um ahi, hiche hi bolkhel ahi bouve atin ahile, Wang Wook in hiche hi nangma tah in nahin choilut ahin koi themmo nachan got dan ham atipeh tai. Wang Wook in lengpa komin hiche hi adih poi, mi khat in hitia hi eingoh ahi bouve atin, golhangpan leng khat tha ding nagot na hile hiche punishment chu thina ahi atipeh e. Queen Hangboi in Yun Ha akimupi in, na upa hi min ahina louvin angoh in, ahitia hile thi maithei ahi. Nangin kithopin atin ahile, Yun Ha in ama hi athilbol khel alen valin kei kithopi thei ahipoi. Chule eiho insung mi hon jong kithopi lou dinga kagel lhah u ahitai atipeh e. Anun ama hi thi maithei ahin hijongle kithopi lou dinga nasei dan ham atin alunghangin, Yun Ha in ka upa hi kalungset nai, ahivangin tua hi kei lengnu kahitan, hiche sanga len ho hi navet angai e, kei hi neilhadoh tan atin ama jong apotdoh tai. Nungah nun jong golhangpa komin Wang Wook hi angaidam dingin aseiyin ahile, golhangpa ada phat in ama jong adilsu in, golhangpan amu phat in akhamin, nang hi nadilsut lou ding ahi, hitia hi naum ahile nalamjot boi thei ahi atin, Hae Soo in ka ute le kanaote khatcha katha lou ding ahi tia nakitep hilou ham atin, golhangpan kanaote ho nalungset jong kahe nai, ahivangin hitia nathilbol hi kadeipoi atin ahile, Hae Soo in vacha chu nangin natha ahi, Wang Wook matna thei dinga nangin nabol ahi atipeh e. Golhangpan ipi ti ham kabolmo a nagel dan ham. Wang Wook in ka upa jong atha chule Wang In jong atha ahin, Wang Baek jong keiya kona anodoh ahi. Chule kei jong tha ding eigot ahin, eini jong hi suhkhen ding eigot lhon ahi atipeh e. Nungah nun hitia hi thil nabol ahile mi jouse hi nagalmi naso ding ahi. Chule mi hon leng thisan sopa tia nahet diu jong hi kanom poi atin ahile. Gollhangpan achate le aphai, ama hi katha lou ding. Ahivanga a insung tailou mun dang aphah thei lou ding ahi. Ahi chu katha sanga hitia chu kabol ahile phajo ding ahi atipeh e. Wangwoo jong hi room sungin aumin potdoh ding atin ahile guard hon akham tauvin ahi. Yonha in nungahnu akimupi in, kaneo a konin ka upan kadeidei eina bolsah e. Chule lengpan mun achan dinga hi ken ama hi kana seisei ji ahin. Ahivangin hitia alung ahin khel chu ken kasei ji ahipoi, nang jeh ahi. Nangin ka upa koma Wangso akichih thei dingin naseiyin. Chule thil khat abol ahi jongle nasuhboi lou ding ahi. Achuti loule ama natha ding ahi natipeh in. Wangso leng ahi ding nasei chu ahetdoh phatna ama hi lunghang ahi. Ajeh chu ka u nang hi nalungset ahin. Alungset nu in pasal dang khat leng dinga asei chu aman ajah nom lou ahi. Ka upa hi ken leng dinga kasei ahin, ahivanga achaina hi nang bol ahi atipeh e. Chuphat in nungahnu in Wangyo athi masanga, ima jouse nang mitmo ahi. Lengpan mun kahi noma kanaote ho tha ding kahung thanopna jong chu nang jeh ahi. Ajeh chu nangin Wangso maiya dah ho hi naselpeh in, kapanmun ho hi ama napeh ahi ati chu ahin geldoh in. Cheho hi abona kei jeh dan ham atin ahile. Yonha in ka upa komin Wangso leng ding ahi ti ana sei da le chun, ama tua hitia hi umlou ding ahi. Mi jouse hitia hi nabol ahin ahivanga nang hi nomtah a hin ding nagot nalai ham atipeh e. Wangjung in lengpa akimupin ahile. Lengpa in nang hilai muna hung lou dinga nakisei ahin. Dan hi napalkeh kit tai ahile nathi nom dan ham atin. Wangjung in nakoma hi thil khat sei dinga hung kahi. Ajeh chu gala konin seileng nasan lou ding ahi atipeh e. Aman jong lekha khat hi apen. Amasa lengpa in hiche hi permission eipeh ahitai atin. Gollhangpan jong lekha chu aven ahile. Heso toh ama kichenna ding chu ahitai. Chuphat in aman jong lekha hi nasemthu ahibouve atin. Wangjung in hiche hi ama handwriting ho toh vetkah le chun abona kibang chet ahi atin. Gollhangpan hiche hi atah hijongle asunga thil kijih ho hi kei kanom poi. Mi jousen ama toh kakingai jong ahet ahin, hijeh chun ama toh kicheng thei pon nate atipeh e. Wangjung in ama toh nakingai hon vanga naji ahipoi, chule ama hi lengnu jong ahipoi. Lamkai ho koma jong thu hi kasei ahitan, nang permission bou hi kangau ahitai atipeh e. Gollhangpa jong hi alunghangin Choi Jimong kom hin, Wangjung hi punishment apeh dingin aseiyin ahile. Wangjung in hiche hi Heso in adei ahi. Heso hi kei toh kichen ding anom e atipeh tan ahi. Gollhangpan jong nungahnu akimupi in Wangjung in akichenpi nom thu chu aseiyin. Amasa lengpa in hiche hi permission ana pe ahi. Wangjung seidan in nangin jong chun eikichenpi nom e atin. Ahivangin hiche hi atah ahipoi, najou nasei ahibouve atin. Heso in ken kadei ahi. Leng thupeh khat nangai louva ahile. Bolkhel lenpen tah khat ahin ken jong kangai louva ahile. Mihon nang hi themmo nachan ding. Chule nalengpan muna kona nanolhah got diu ahi. Chule amasa nang toh kakikhen in chun. Nang hi aphat seh le kangai jin. Tua i umkhom lhon phat hin. Niseh le i nuikhom lhon in ahivangin nang hi kakicha tai. Vet jong kavet nom tapoi. Hitia hi i um lhon ahile khatvei le i kilungset lhon lou ding ahitai. Hijeh chun tuhin nakoma konin kapot nom e atipeh e. Gollhangpan hichu itobang thu um jongle hithei lou ding ahi atin adalha tai. Yonha in lengpa hi akimupi in, hiche oldol nangai lou ho hi mihon hedoh henlang hile, lengpan muna kona nanolhah got diu ahi. Ken jong nang ding kagelna a ka upa toh kanu jong kadalhah ahitai. Nangin ipi jeh a Heso hi nadalhah thei lou ham atin. Gollhangpan Heso hi dalha ponge atin ahile. Yonha in itichun hitia chu thu nasei thei ding ham ivet ding ahi. Nangin lengpan mun hi paimang ding nanop ding ahin, kei vang kanom poi atin apotdoh tan ahi. Aman jong guhthim in a upa aga kimupi in, nei kithopi ding hi kadei e ati tai. Jingkah in Wangwoo jong lengpa kimupi dingin achen. Lengpa in kakoma hi seinom khat nanei e ti thu kajan. Chule lengnu in jong nang toh kimuto ding hi aseiyin hijeh a chu kanom ahi atipeh e. Chuphat in Wangwoo in jong nungahnu toh ana kingai a chule kicheng dinga ana kisei hon ho jong hi aseipeh tan ahi. Chuphat in gollhangpan jong nungahnu akimupi in Wangwoo chunga hibanga nalungkhamna ajeh kahedoh tai. Mi khat kana lungset e natin ama chu Wangwoo hidan ham. Chule ama toh hin kicheng dinga jong nakitep hon ham atin. Nungahnun jong hinge ama ahi atipeh e. Wangso in achesa a nungahnu in Wangwoo ana panpi ji dan ho chu ahin geldoh in. Aman jong nungahnu komin hiche ho jouse hi ajou ahi tin. Chule Wangwoo in eini hi ikikhen nom jeh a abol dan a nasei ding ahi. Achutile eini hi eikingai kit ding ahi atipeh e. Nungah nu in eini hi khat le khat jou kiseipeh lou dinga eikinopto hitalou ham atin. Golhang pan ipi jeh a hibanga hi neisuh lungnat dan ham. Nalungset chu koima dang jong hilou Wang Wook hikit nalai. Nangin ama hi nalungset seh jeng ahi atin. Nungah nun jong akhut tham ding atin ahile, golhang pa hi alunghangin neitoh khah lou ding ahi. Chule tua kona nang hi kakivel mupi kit lou ding nahitai atin aman jong adalha tan ahi. Chuphat in nungah nu in jong avon ho hi akigot in Dami Won dalha dingin ache tai. Choi Jimong in lengpa komin ama hitia hi nasoldoh thei lou ding ahi. Lengpa mun nachanna dinga hi thil tampi nadalhah jong kahe nai. Ahivangin ama hitia hi nasoldoh ahile, anjo le nang le nang hi naki-oimo ding ahi atin. Golhang pan ken ama hi kadalhah ahipoi. Heso in kei joh hi eidalhah ahibouve atipeh e. Nungah nu hi palace a kona achedoh ding phat hin, Wang Baek in akimupi in. Ikimuto lhon pet a jong chai nadon khom ahin. Tua chaina a jong idon khom kit ding ahi. Chule Wang Jung in hitia thil agon lam heleng ken ama hi kana kithopi lou ding ahi. Ama hi nakichenpi nom lou jong kahe nai. Tun jong agei naipoi atin ahile, Heso in henge ama toh kichen ding hi kanom poi. Ahivangin kapotdohna thei dinga hiche bouseh hi lampi um ahin, ken jong kabol angai e atipeh e. Wang Baek in nang toh Wang So hi nakichen lhon dinga kaginchat ahin, ibola hitia hi naum lhon dan hitam atin ahile, Heso in keini kikah a hi athi atam val in hijeh in chun ama toh kicheng thei ponge. Chule thil ho jouse hi ken kakham thei dinga kana gel ahin, ahivangin kathil gel chu adih poi atipeh e. Chupet a hin Wang Wook ahungin ahile, Wang Baek in ipi nahung hol dan ham gangtah in potdoh in atin, nungah nun jong akhamin, aman jong Wang Wook kom hin kipa thu aseiyin, kachedoh nom nahet jeh a lengpa koma hiche ho thu chu nasei ahi. Chutilou hile hiche ho thu hi naseidoh lou ding jong kahe e atin, Wang Wook in nachedoh tengle Wang Jung in nang hi phatecha naventup ding jong kahe e. Chujongle achesa ho hi hagel hih in, nahinkho hi nomtah a naman ding ahi. Kei lunggel ho jong hi nahetthem ding ahin, hiche ho chu nahetthem a ahile, ipi jeh a kabol ham jong nahetthem ding ahi atin, aman jong alhadoh tan ahi. Golhang pa jong nungah nu room in achen ahile, kichenna von khat hi amudoh in, aman jong von chu ave in alhisoh tan ahi. Nungah nu jong hi Wang Jung komin achen, lengpa marriage bol ding hi akhamin, hijeh a chu guhthim a hiche ho hi kana bol ahi. Nalungnom mom atin ahile, Heso in kalungnom mo poi, hiche hi kei dinga phaset ahitai atipeh e. Wang Jung in nalungkham lou ding ahi. Palace a kona napotdohna thei dinga kakichenpi nahin, ikichen jouva jong nang hi kaloi nahi nalai e atipeh e. Heso in hichu kei kalungkham poi atin, amanin jong hitichun hinkho amang khom lhonin, nungah nu in golhang pa lim khat hi ajih nin, Wang Jung hi kung fu akithem chu in, nungah nun jong pon khat hi apen, aulsa kitheh dingin aseiyin ahile, Wang Jung in mi khat nin athim vet lhon chu ahet phat nin aman jong nungah nu kom hin, nang joh in neithehpeh ding ahi atin amai akithehsah tan ahi. Aman jong doctor khat akouvin nungah nu hi avetsah in ahile, nungah nu nao avop ahi chu ahedoh tan ahi. Wang Jung in doctor pa komin hiche ho hi koimacha aseipeh lou dingin asei tan ahi. Golhang pan lekha khat hi aven alunghangin, Wang Jung in ama hi kalungset poi, kakichenpi meimei ahibouve atin, ahivangin kung fu akithem chu pet jongle Heso hi akomin aum jin, chule akhut ho jong akituhto lhon e. Amani hi khat le khat akingailu lhon e atin alunghang tan ahi. Choi Jimong in ama hi eiti a nahet ahin, chule amani jong hi sotna kona kivop lhon ahitai. Heso jong hi mi frank khat ahi jeh in loi le pai hi numei pasal achomin adet khen poi atipeh e. Nungah nu jong polangin atouvin lim ana jih nin ahile, anatna nan pha in ama hi ahai lelin, Wang Jung in amu phat hin hilanga ipi nabol dan ham, naosen dinga phalou ahi atin adomlut tan ahi. Aumchan lhon chu Wang So in amudoh tan ahi. Nungah nu hi alal jeh in Wang Jung jong akoma lupna khat hin aimu in, nungah nun chen lang na room a nomtah in kichol jingin atin ahile, Wang Jung in kanom poi, ikichen a kon tuni lhah bou nakoma kageh ahin, ipi jeh a hiche ho chu nasei ham atin, amanin jong masa ana kimuto lai thu ho hi asei lhonin, chule nungah nu Prince ho kiselna ana che thu ho jong chu asei lhon e. Insunga thu asei lhon a anui lhon chu Wang So in ajahdoh phat in ama jong alunghang val in Choi Jimong kom hin, tukal amani thu kiti hi kakoma nasei lou ding, chule athu lhon ho jong hi kajahna lou dinga pan nalah ding ahi atipeh tai. Chomkhat jouvin nungah nu in jong naosen numei khat anei in, Wang Jung in naodomnu kom hin naosen hi athi ahitai. Ahin hi koima koma naseidoh lou ding ahi. Chule nao ve dinga hi mi phatah khat nahol ding ahi atipeh e. Aman jong nungah nu akimupi in, naosen hi adamsel nai. Adon ding jong mi khat kahol in nalunggim angaipoi, nadam ding ho bou hi naboipi ding ahi atin. Nungah nun jong lekha khat hi Wang Jung apen, Wang Jung in naosen hi lengpan amu ding nadei dan ham atin ahile, nungah nu in kadeipoi, kei joh in kamu nom ahi atipeh e. Wang Jung in pasal khat kom hin lengpa hi lekha agapeh dingin aseiyin, aman jong a handwriting chu aven ahile, lengpa toh akilo jeh hin, kajinu handwriting toh lengpa ahi kibang henlang hile, adih theipoi atin aman jong lekha hi khel ding atitan ahi. Nungah nu in jong anaosen hi apomin aven ahile, ama jong hi ahung halel cheh cheh tan ahi. Pasal khat in lengpa hi lekha apen, lengpan jong aven, Wang Jung handwriting ahi phat hin, ijat hi complain ding anei kit dan ham atin alekha hi akoidoh tai. Minister pa in aman thukhoh tah khat aume atin lekha hi ven atin ahile, gollhangpan kei hi bol ding neilou kahi ham, bol ding tampi kanei e atipeh tan ahi. Nungah nun Wang Jung komin lekha hijat vei kithot ta, ipi jeh a kakoma hung lou dan ham. Ama hin eivet da lheh dan hinte. Thupu le ho sol kit in atin ahile, Wang Jung in kasol in ahivangin imacha aseipoi atin, nungah nu lungnop mo ding chu agelin aman jong, kaheimil ahi, ama hi kasol ding ahi atipeh tai. Nungah nu jong hi alal cheh cheh phat hin, Wang Jung in ama hi la sahpeh dingin mi akouvin, numei khat in jong nungah nu hi la asahpeh in, nungah nun jong Prince ho toh ana umkhom lai hi ahin geldoh in, aman jong Wang Jung kom hin, kachanu hi phatah a nahin vekol ding, chule palace a nasol lou ding ahi. Tua hi ken ima jouse kaheimil ding ahitai atin ama jong hi athitai. Gollhangpan Choi Ji-mong komin Hae Soo in hibang lom hin eivet da ponte atin ahile, Choi Ji-mong in miho seidan in aman lekha nahin thot thot jinge atipeh e. Chuphat in aman jong Wang Jung mina lekha hung kithot ho chu ahongdoh in aven ahile, asunga hin nungah nu lekha thot ho hi abonin aumin ahi. Gollhangpan jong lekha ho chu asimin ahile, nungah nun alungsetna thu ho asei chu amudoh in, chuphat in ama jong hi akisih valin sakol in anung ahin del tan ahi. Wang Baek ahungin ahile, nungah nun ama dinga lekha ana dalhah chu Wang Jung in apen, gollhangpa jong hilai mun hi ahung lhungin, nungah nu hi aholin hoiya um hitam atin, Wang Jung in ipi jeh a tua ama nahol pan dan ham, ama ngaidan in um hih in atipeh e. Gollhangpa hi alunghangin ima jouse nang jeh ahi. Envelope a chun nang min akisunin, hijeh a chu Hae Soo lekha ahi lam ken kahetdoh lou ahi atipeh e. Wang Jung in ajeh chu ama handwriting chu nanga toh akilo jeh a kabol ahi. Hijongle ama athi ding chu nahet hitalou ham. Chulai muna avelhi dinga mi nakoi jong chu kahe nai atipeh e. Wang Baek in ajeh chu nang le Hae Soo room khat in nagih khom lhonin, nakingailut lhon ho chu amun, hichea kona chu Hae Soo thu ho hi khatcha mi aseisah lou ahitai atipeh e. Gollhangpa jong hi akapmin nungah nu vut ding akoinau chu choidoh ding atin ahile, Wang Jung in akhamin, ama hi kajinu ahin nachoidoh lou ding ahi atitai. Gollhangpan ama hi najinu hijongle athi chan geiya keiya ahi bouve atin, Wang Baek in Wang Jung hi akhamin, Hae Soo hi koitoh umkhom nom ham nangin jong nahet ahi. Chule Hae Soo nagel khoh ahile lengpa toh nakinah jong hi nangah ding ahitai. Hae Soo hi ahinkho in eiho koma aumin, chule adei khat jong abol theipoi. Tua jong hi aman nalhaseh sah ding ham atipeh tai. Wang Won in guard ho komin neitha diuva hijongle lengpa masanga neitha diu ahi atin, pasal khat in lheng ahin domin amasangin atunpeh in ahile, Wang Won in kei le kei kakitha dinga nasei dan u ham atitai. Wang Baek ahungin lekha khat apen, Hae Soo in athi masanga hiche hi nang kapeh diuva asei ahi atipeh e. Wang Won in lekha hi aven, Chereng in athi masanga ana sut chu ahi. Chuphat in aman jong Chereng toh aum lai ho hi ahin geldoh in, ibola kei hi neivet da lou ham atin ama jong akap tan ahi. Kum 5 jou ahung kiso in gollhangpa jong hi nungah nu toh ana kimuto na ji muna achen ahile, numei chapang khat toh akitatto lhonin, aman jong koi nahi ham tin adongin ahile, Wang Jung ahungin chapang nu in Wang Jung hi hepa atin akomin achetai. Gollhangpan Wang Jung komin, Chongju nadalhah lou ding ahin, hilai hi ipi nahung hol kit ham atin ahile, Wang Jung in ajeh chu tuni hi Hae Soo thina anniversary ahi. Hijeh a chu kahung ahin tukal hi hung kit taponge atipeh e. Lengpan ama hi nachanu dan ham atin ahile, Wang Jung in henge atin, gollhangpan na inkoten jithah nanei ding asei jeh a ken jong kanoppeh ahin, ahivangin nachanu hi alentai, kum ijat hitam tin adongin ahile, Wang Jung in nang hi naboi ding ahin kachate kum hi nahet angaipoi atipeh e. Aman jong chapang nu hi adomin achedoh golhonin ahile, gollhangpan asamkel chu aven nungah nu ahi chu ahetdoh phat hin, aman jong chapang nu hi adalhah dingin aseitan ahi. Wang Jung hi lengpa maiyin abohkhumin, Thi ding hijongleng ama hi kadalhah theilou ding ahi. Ajeh chu aman achanu hilai muna akhanlen ding hi adeipoi. Ajeh chu palace mun hi kichat umtah chule ichanga hinkho manna mun khat ahin, hiche lai muna hi achanu sol ding anompoi. Athi chan geiya hiche bou chu alungkhampi ahi atipeh tai. Chuphat in gollhangpa jong hi akingaito in chapangnu hi aven, Wang Jung komin tua kona nang palace naphah nalou dinga kikham hi kiladoh ding ahitai. Khatvei vei le palace a nahung thei ahi atipeh e. Queen Hanboi in achapa kom hin, achate ho palace a asol dingin aseiyin ahile, Wang Wook in kachate hi palace in kasol nompoi. Chule kei kathi jou tengle aman kachate hi palace a alutsah nante atipeh tai. Anu hin nachate hi palace a umji jong nahil ngai ahi. Nachapa hi ken lenga katun ding ahi. Yonha in kei hi einungsun in nangin jong kathusei hi nalapoi. Ahivangin ken kathiltup ho hi kanga dehpoi atipeh e. Choi Jimon jong hi palace a kona chedoh ding akisa in, gollhangpan akhamin ahile ada in, aman jong gollhangpa kom hin, Hae Soo hi naheimil ding ahitai. Ajeh chu ama hilai gam mi ho hilou maithei ahi. Hiche proof na ding jong hi thil tampi kahe e atipeh e. Ama jong hilai muna kon hin ana potdoh in, gollhangpa jong ache phei in ahile nisa ahung thim tan ahi. Hichun achesa nungahnu twi lah a akhihlhah a, gollhangpa toh akimuto dan ho chu ahung kiso in, Hae Soo in hiche ho jouse hi amanga amat ahi. Ama jong ahung khahdoh phat hin alhiso in, ipi jeh a ama hi kamu tengle kalhiso ji dan ham atin, ama jong company in natongin achen ahile, Goryeo khanglai a savon asem ho, chule makeup thupi tahtah ana boldoh ho chu mihon aveuvin, nungahnun jong amangseh le, leng khanglai a pasal khat amu a, amaiya mask akitom chu aloinu kom hin aseiyin, hitia mang kanei jin ahi, kum khat lang ahitai atin ahile, aloinu in athisan ahung hindoh jeh a hitia chu um hinte. Twi lah a nakhihlhah a konin kum khat lang hi khohelouvin naume atipeh e. Nungahnun ahivanga tua hi kadamsel ahitai. Eijongle ipi jeh a kamanga ama chu kamuseh le hibanga hi kakah ji dan ham atipeh e. Nungahnu jong dukan a hin cosmetic ajoh in ahile pasal khat in ahoupi in, amin adongin nungahnu in jong kamin hi Ko Ha Jin ahi atin, pasalpa hin Goryeo khanglai a Ko kiti min hi Hae tia ana kisei ahi atipeh e. Nungahnun hi dan ham, keiho company in Goryeo khanglai a cosmetic ho jong hi advertise kabol uve. Kamin toh chun ana kitoh le inuijat aume atin ahile, pasalpa hin ama chama thilsoh aumpoi, thil jouse abona hung um kit ding ahi atin, aman jong a cosmetic thu ho chu aseiyin ahile, nungahnu in jong adonbut in, amasa gollhangpa mai makeup abol ho chu ahin geldoh e. Ama jong hi atija valin athil choi chu akhihsah in ahile, aloinu ahungin nalal a hijongle nakichol thei ahi atin asoldoh tai. Nungahnu jong ache phei in ahile, abanga lim kitah khat hi amudoh in, aman jong aven ahile, Goryeo khanglai a program khat aman nau chu ahin geldoh e. Chuphat in ama jong room sungin ache in lim dang ho jong chu agaven ahile, Goryeo khanglai ho chu abonin ahin geldoh in, hiche ho hi kamang dan a kana gel ahin, ahivanga abona atahtah dan ahi atin, gollhangpa toh aumkhom lai ho jong hi ahin geldoh in, aman jong lengpa lim kijih chu aven, thuchang kisun chu asimin ahile, thisan so lengpa tia kijih chu amudoh in, aman jong banga lim khat hi aven ahile, gollhangpa hi achangin adingin, ama hin palace a mi tampi hi agahnoh athasah ahi. Nungahnu jong akapmin nachanga kadalhah chu neingaidamin atin, alangkhat hin gollhangpa jong mun khat in adingin ahile, mi kah o tobang khat hi ajan ahi. Wang Baek in gollhangpa hi akimupi in, tuchungin jong nakoma hin kimutopi ding mi kaneipoi atin ama jong hi apotdoh tai. Gollhangpan jong nungahnu toh aumchan ho hi ahin geldoh in, Hae Soo in gollhangpa kom hin, hilai hilou mun dang khat na kimuto lehen, nang hi kadei chanchan a kalungset thei ding nahi atipeh e. Gollhangpan hiche ho ageldoh phat in aman jong amai langkhat hi akisimin, nang umna le kei umna hi leiset chom chom ahile, nang holdoh dinga hi kahung ding ahi atitai. Moon Lover iseinau hichan hin akichai tan ahi.